DPR nyang hana jipiléh lé Partai Aceh, nyan berarti ureuëng nyan hana menyampaikan sesuai dengan harapan Partai Aceh. Maka hana jipiléh lé. Hidup keunan adu mantong, adu gaji mantong. Nyoe na neukalon, hana jipiléh lé. Nyoe na, mudah-mudahan hana, madu jipiléh lom ka. Alhamdulillah, penonton. Na tugaih nyang geuamanahkan bak kader-kader Partai Aceh. Meunyoe hana beurani, nyang takalon dikna le anggota DPRA. Hai keu partai gob. Dikna le anggota DPRA. Na tom nyang beusuara lantang memperjuangkan hak-hak Aceh. Okey. Ilôn nyang na lagi pancah hebat ni. Meunyoe ideh, ibarat Farleki ngon Teungku Yunus. Laén hana, teungoh beutôi. Karena apa? Memang doktrin harus perjuangkan hak-hak Aceh. Alhamdulillah, setiap Dan kita butuh orang-orang yang berani. Malam Butuh orang-orang yang punya komitmen dan konsisten untuk memperjuangkan hak Aceh nyoe. Meunyoe hana ka keuh, kiban tapeugah teungoh keuh, nyan teupulang bak ureuëng Aceh apabila Partai Aceh nyoe ka hana lé. Teungoh dak tati lam bak eu nyan ka hana lé. Maka uroe nyoe teungoh na umi-umi mandum, ayah-ayah mandum nyoe teungoh na, mari neubi dukungan. Ulôn nyoe Nur Dahri, ureuëng Gampông Teungoh. Putra daerah Gampông Teungoh nyoe. Padum pemilih DPT nyoe? 5000. Amin. 5000. 03, ya. 5000. Okey. Nyang paling kureueng beuna keu Nur Dahri 4000. Sebab ureuëng gampông nyoe nyang. Menyala, menyala, menyala. Iban, Iban, Iban. Nah, 4000. Nyoe karena aneuk gampông nyoe nyang. Nyang pertama aneuk gampông nyoe nyang po gampông. Nyang kedua Partai Aceh atau ureuëng Aceh. Bèk bai jak ureuëng laén. Janji bèk dideungoe, ibarat kapu jimeujanji ureuëng. Partai Aceh hana janji sapeue. Lôn na meujanji jameun hana cit. Tapi Partai Aceh hana meujanji sapeue. Meunyoe uroe nyoe ijak kandidat, idong ikeu droeneuh, ipeugah nyoe, ipeugah nyoe. Ditanyong, "Pak, meunyoe droeneuh piléh kamoe meunan-meunan, deungon sagoe, bèk piléh lé, usai likot neuh." Neulakèe lapangan bola, lapangan terbang, mandum sanggob, dipiléh tu. Tapi meunyoe kader Partai Aceh ka na nyan. Kader Partai Aceh nyoe, Aceh nyoe rumoh geutanyoe. Tanoh geutanyoe nyang harôh tajaga, harôh tarawat beusama-sama. Dan Partai Aceh nyoe ka teubukti kon peujeuet droe. Ka lheueh peunah beujuang. Ka lheueh jak theun deuk lam uteuen. Ka lheueh jak theun aneuk beudé untuk Aceh. Kon galak-galak. Bèk neupiké mudah jak lam uteuen nyan. Ilôn hana lôn rasa. Hana pajoh bu 9 uroe 9 malam, hana jieb ie 9 uroe 9 malam, ci neubayangkan. Bu hana pajoh, ie hana jieb, 9 uroe 9 malam, lam bangka minyak pahit nyan kamoe. Ibom ngon artileri, ibom ngon pesawat. Uroe keu-19, karab maté, han ék jak lé, bèk tapeugah tajak, cuh hai takheun lé. Lalat idong bak babah, han ék barô lé, nyan ban kondisi. Karena peue? Hana teunaga lé bah hana ie tanyoe. Bah hana ie tanyoe hana teunaga. Tajieb ie masén, mudah mabök, mudah mumang teuh. Tajieb ie masén meutamah grah. Untông geupeusiblah lé Allah, na 11 droe pasukan nyang dipimpin lé Boh Labu. Uroe keu-19 nyan jih lah jak mé ie lam jerigen. Jak bi kamoe. Kamoe watèe bi ie nyan dara udép maté nyan bukon nyoe lagèe lumpoe. Nyan ban. Dan watèe nyan teubayang, lagèe nyoe tanyoe tasusah payah demi bansa dan nanggroe teuh. Peue bansa Aceh geuteupeue nyang tapeujuang nyoe keu gobnyan? Peue geuanggap tanyoe peurampok, peunjahat? Bèk geuanggap nyan mantong, geuanggap geutanyoe aneuk bansa mantong sebagai peujuang, alhamdulillah. Kadang-kadang ureueng droe deungon éh watèe nyan. Di rumoh, kamoe lam ujeuen na tibak bangka, hana beujak ie ka paseung ka inong manyam. Meuikat droe ngon jakrong bak bangka bèk rhot uyueb. Bèk peudeuh lam ie, noe ie beujak lam bangka. 0-2 kalah. Nyoe cerita kon peugah peudeh sekilas masa lalu. Tetap 0-3. Tapi nyan beutôi nyan. Empat acara, acara di Gampông Teungoh, bang. Gampông Teungoh, ngon SMP 5. Jameun hana mubat pré, jameun hana bantuan rumoh duafa, jameun hana bantuan keu dayah. Jameun hana bantuan aneuk yatim. Nyan buat bantuan-bantuan JKA nyan phon tanyoe peulahé Partai Aceh. 0-3. Oh, dudoe na peugah lé ureueng cit. Bantuan berobat kan bri secara nasional. BPJS. Beutôi, nasional pré hana salah ibu kan. Tapi nasional bayeue yuran di ulôn. Ramé. Amban hana bayeue beutôi kabeh. Tamong rumoh sakét bayeue. Tanyoe hana kai meunyoe lé pemerintah Aceh, Pak Irfansyah. Tanyong Pak Irfansyah, baroe barang hana lé. 1,2 triliun tiap tahun. Pilihan boleh beda. Meunan cit dana peumakmu gampông jameun, dana PKPG. Nyang ureueng meujak na diadopsi lé nasional dan dana desa. Aceh pun nyang peugah nyan cit. Bantuan anak yatim, beasiswa segala macam. Nyoe hasil perjuangan, tapi gohlom selesai, gohlom sép meunan. Mantong le nyang gohlom selesai. Nyang peureulèe taperjuangkan. Nyoe babah nyoe, na mungkin nyang kadang-kadang alhamdulillah, bahwa ditemukanlah ladang minyak dan gas terbesar. Blok Simeulue, Adaman 1, Adaman 2, Adaman 3. Minyak dan gas terbesar cadangan dunia. 280 thôn, hana habéh. Nyang gohlom Blok Simeulue, Blok Singkil, Blok Aceh Utara. Padum boh blok nyoe diperkirakan 1000 thôn leubeh. Cadangan gas minyak di Aceh hana habéh. Nyoe meunyoe hana paih umat nanggroe singoh, hana soe jeuet beusuara, lagèe lintah beubakong, rimong pedang apa adanya, lagèe jameun lam nyoe, nonton, nonton. Icok asai, Jakarta mandum, tanyoe nonton. Maka jih peureulèe ureueng nyang beurani menyuarakan nyoe. Ureueng nyang komitmen dan konsisten menjaga kepentingan Aceh. Ya, kiban, Bang? Menyala, kan? Nyoe meunyoe hana neubi kepercayaan, hana neubi kepercayaan, kiban dan antara laksanakan. Jadi, nyoe lôn sampaikan sebagai aneuk bansa Aceh, saban lagèe droe banmandum, na tanggung jaweueb tanyoe nyang saban ateueh bumoe Aceh nyoe. Insyaallah, PA menyala. Insyaallah, amin, Abang Da. Jangan kasih kendor 03. Nyang ka pasti, hana awak kamoe kasih kendor. Pasti, Bang. Gampông Teungoh, Bang. Teungoh ke ureueng laén. Nyan, Bang, nyan Gampông Teungoh. Malam nyoe na dua boh acara. Lôn na acara bak Meurandeh Kloneng, sama tu inoe Gampông Teungoh. Payah lôn jak keudeh lôn lakèe meu'ah. Padahai panyang ka na peugah. Tapi karena watèe nyoe Maimun Mahdi pih hana teuka keunoe karena bagi tugaih ideh. Mungkin nyoe bagah lôn kantô keudeh untuk meumeli jak keunoe cit. Karena dua acara dua pat. Ma ateueh peukheun kesibukan dan hana sempurna nyoe, lôn lakèe meu'ah. Lôn berakhir dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 03 insya Allah menang ya. Irfansyah. Duek Irfansyah bak kursi plastik. Lagèe nyoe lah merakyat. Merakyat, Bang. Kaitan tu, Ki. Na pesta di awak-awak PTP laén tu. Na dari Palembang, na dari Sumut, malah na dari Jawa tu. Trok jamé. Bak saboh uroe kamoe teungoh duek bak kantô relawan nyan trok sidroe ureueng. Langsa ka. Jadi geujak bak kamoe geupeuduli droe geuh. Man kakak pikir. Geupeugah geuh nyan ureueng luwa. 03 is the best. Aléh Palembang geupeugah lé geuh nyan. Geukheun bak lôn, "Dek, boleh nggak saya tanya, ini apa kantor Partai Aceh?" Lôn peugah kon. Lôn peugah nyoe kantô relawan. Nyoe bit keu haba ôk, keu haba cang panah. Keubeutulan lôn inan lokasi. Itanyong sigoe teuk, "Ini bukan kantor?" "Bukan, ini relawan." "Boleh nggak saya minta sesuatu?" "Boleh, Pak." Lôn pike lakèe belacan. Lôn pike lakèe keu masen. Rupa jih dilakèe, "Boleh nggak saya minta bendera Partai Aceh itu?" Ya. Nyoe kan haba cang panah. Teukeujot keuh meukutanyong teuk, "Kenapa Bapak minta?" "Karena di tempat kami tidak ada partai lokal. Karena di tempat kami tidak punya yang seperti ini. Boleh ya saya ambil? Barangkali saya ini pertama ke Aceh, saya bawa pulang, biar saya orang pertama bawa pulang Partai Aceh sana." Nyan gab, nyan ureueng luwa, orang luar, ureueng luwa Aceh. Cikop hawa na partai lokal lagèe tanyoe. Ilakèe puwoe nyan partai watèe ulèe tanyoe bandum. Nyan warna, nyan nama, nyan cikop hawa gob ideh. Cikop hawa. Cikop hawa gob ideh. Na partai lagèe nyan. Karena gob gohlom teuntèe ék muprang lagèe tanyoe. Gohlom teuntèe na lagèe ureueng toke su'um bunoe. Gohlom teuntèe na lagèe abang-abang bunoe nyang geumuprang lam uteuen sehingga lahé Partai Aceh yang pertama di nasional, yang pertama di Indonesia. Pakon ata nyan trok? Karena perjuangan ureueng nyan. Geudong, geuteun deungon saboh hikayat nyang geuintat lam pikeran geuhnyan. Maka Aléh geutanyoe mungken hana meurasa lam prang nyan. Mungken deungon tadeungoe hikayat nyoe tanyoe jeuet talop, jeuet tapeurasa momen-momen nyan. Mungken lôn manyak abang-abang leubeh teupeue rasa tanyoe. Bang, mandiri. Lôn lakée izin, mak dan ayah abang neudong mandum. Lôn lakée izin siat neudong mandum. Untuk bupati. Neudong mandum. Ah, neudong. Lôn lakée izin bang, neudong mandum lé siat. Eh, neudong, neudong, beuh. Neudong mandum lé siat. Neudong mandum lé siat. Sama-sama. Neudong mandum. Tadeungoe saboh hikayat nyang uroe nyoe tanyoe tanikmatkan, tanikmati manfaat dari perjuangannya. Hikayat Prang Sabi. الله وحده وبحمده، خالق البدر والليل عز وجل. Ulôn puja bak sidroe, syukur keu Rabbi ya ini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia. سبحان الله وحده وبحمده، خالق البدر والليل عز وجل. Ulôn puja bak sidroe, syukur keu Rabbi ya ini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia. Tajak prang musoh beuruntoh dum sitré Nabi, nyang meuungki keu Rabbi keupeue nyang esa. Meusoe han tem prang cit malang, ceulaka tuboh rugoe, syeuruga tan roh rugoe, balah nuraka. Meusoe nyang tem prang cit meunang meutuwah tuboh, syeuruga tan roh nyang leusoe neubri keu gata. Lindong gata sigala nyang mujahidin mursalin, jeuet-jeuet mukim iklim Aceh Sumatra. Subhanallah. Nyang paleng gab lom meunyoe mata lôn beuet ba'da maghrib. Nyoe bèk cilet-cilet enggang kalon na ôm tanyoe. Meugeubeuet na jih. Kon na ukon ôm, lôn peugah ôm tanyoe. Bukan na ôm dak teuk na cit ôm. Dah mintang lé cit ôm. Ya apa tu, ya peugah ngon kon-kon. Hana ukon keu ôm lôn, lôn ôm lôn hana jibulen. Hodo ôm hana jigeubeuet. Ka jibèk-bèk jih beuna anggap cilet-cilet beuet ba'da maghrib nyan. Kemudian kamoe hormati adik protokol, kon adik gurèe. Beliau ka neupeuet atrib, le, drah-drah, makasih adoe gurèe nyang ka neupanggil kamoe keunoe watèe. Kemudian nyang kamoe hormati nyang sangat lambong, adoe kamoe lé hi tuha badi doh. Katanya ngon mantik. Duho geujak. Meunyoe hana gobnyan lagèe makanan tan sira. Adoe nyoe kadang meugeujak adik lôn. Lôn lahé 1980. Lôn adoe geugram pada lahé. Ya Allah. Berarti gobnyan lahé 75, lôn 40. Makasih, Bang. Nyang ka hadir. Hadir bak acara geutanyoe. Makasih, Bang. Lôn pike tuha lôn, sabab lôn kon janggot. Le putéh lôn. Oh, le putéh lôn, apa hana putéh, tak droe. Nyoe piléh, hitam piléh. Oke, oke. Nyan, tapi lôn deungoe apa gob. Teungku-teungku ngon ija krông, meunyoe meunang abadi bah lé aduen dan tahong ija krông. At-tairu yatiru ma'at tairi. Cicém ipo taho-taho droe jih. Ya apa ni bukai ma. Teungku-teungku ngon teungku. 90 persen teungku taho. 95 persen teungku taho ngon tanyoe. Amin, amin, amin. 5 persen bah geujak keu taho. Bah bak rak pasangan leumboi nyoe, bah leumboi jih, bah leumboi jih. Pakon, kadang-kadang maté-maté tin na tom doa tayang. Maté abéh-abéh umu, ureueng-ureueng nyang taho awaknyan mangat na tom samadiyah kamoe taleupah leuga tanyang. Meunyoe tanyong abéh umu, odo leuh meutunoh-tunoh leuh. Walid, bah droe beuti, bah Teungku Din, bah Teungku Hayat. Tanyoe budoe ulama. Lalu berbahagia, bèk yo droe. Kemudian yang sangat penting malam nyoe, lôn sampaikan aduen bunoe teukeuduk ngon lôn abadi. Meunyoe aduen teuk hana sempat hadir Kuta Baru, kadang nyoe ka brat. Geupeugah saleuem aduen keu tanyoe bandum deungon lafaz assalamualaikum. Agam beda ureueng malém bulan. Nyang kamoe peureulèe pun nyang nyan. Ureueng malém bulan. Geujaweueb lom, "Wa alaika, alaika wa alaihis salam." Awak droen cungke lom. Assalamualaikum keu lôn na. Keu aduen tan. Nyang peureulèe buet nyang keunyan bunoe. Hadirin berbahagia. Peureulèe buet meunyoe meujaweueb saleuem nyang beutôi. Watèe lôn kheun meunoe, aduen kheun saleuem ngon lafaz, "Assalamualaikum." Nyan awak droe nyang jarang, nyang na jak ikot-ikot drah. Nyang lé teungeut. Lé ikot drah teungeut lé. Beungèh-beungèh ka wadi. Totong teungeut. Awak han teungeut, han teungeut, han keunong teungeut. Meunyoe neukheun lé buet abadi bunoe, aduen kheun saleuem, "Assalamualaikum." Nyan jaweueb, "Alaika." Ya salam. Wa alaihis salam. Kon anda merleuh aduen di rumoh sakét, bang pat aduen. Di rumoh aduen dah geuimpus bacut. Karena gobnyan nyoe leulah leubeh. Hana pri malam, hana pri uroe, tabi-tabi geupeutimang tanyoe jamé-jamé. Nyang kalon jamé aduen, masya Allah. Paleng hana pungoh ureueng jak. Ada na hom kau hum hum hum. Kamu na meuiek tu media. Meuiek tu bak TikTok. Limong droe pulang teureubai keu rumoh aduen di malam. Akhirnya. Hadirin berbahagia. Meunan dan neukheun aduen bunoe, dan saleuem aduen bunoe, geujaweueb nyang paleng nyang beutôi. Alaika wa alaihis salam. Meunyoe ureueng kirém, ureueng kirém wa droe malam tabeuet tak keu, ha, tabeuet. Meunyoe na, teungku droen na ureueng meurumpok lam ro wa droe saleuem. Alaika wa alaihimassalam. Huma, hima. Jiubah baréh hu keu hi nyan, ngandong mutabaqah nyang baréh likot. Ya, Ian, terima kasih. Alaika wa alaihimassalam. Abati, droen bunoe meurumpok lôn ngon ureueng karé ramé ureueng beutaleuem keu droen. Ureueng taleuem keu droen na ramé-ramé dan leubeh lhèe droe, lhèe droe teuh. Alaika wa alaihimussalam. Kon himassalam lé, nyoe bunoe. Nyoe himussalam. Nyoe mangat peugah ba na gurèe lôn milék Abi na Wali. Meunyoe kon ngon tegur. Nyang meunan meunyoe lam ramé ureueng beutaleuem. Alaika wa alaihimussalam. Meunyoe nyang beuet nyang jeuet taleuem nyan ureueng inong. Meuteukak kira geuh keunoe badi. Droen bunoe na ureueng beutaleuem keu droen sidroe. Itu saya kenal dengan Ibu Eri sudah tahun 2013 yang lalu, termasuk dengan Pak Zaman Akli. Nah, maka kadang-kadang Pak Zaman Akli meuimbô laki tiri, laki tiri, meuimbô laki tiri, menghormati wah mandum. Karena saya kepala sekolah waktu itu, Pak Bu, Bu, dia guru kan, guru. Artinya kami pernah, apa namanya, satu tempat tugas pada tahun 2013 yang lalu. Artinya bukan kenal malam sekarang. Apa takut? Nah, kalau Arab baru tu biasa. Kemudian ada pula yang mengatakan, apa teupiléh Pak Saparuddin tu? Adoe memilih bupati susu. Nyan adoe tahu itu tu ditulis Arah Baru. Nak dah kecek situ Arah Baru Susu Maju. Arah Baru Kuala Batee Maju. Tak ada tagline itu. Tidak ada tagline itu. Nak tahu dia. Nah, jadi seperti dikatakan Pak Imran tadi bahwa nak paslon 01 baik, paslon 02 juga baik, paslon 03. Kalau ambo mengibaratkan, kalau mi biasa, biasa kon pakai telur. Mi pakai telur. Begitu mi pakai telur, ada juga yang tidak mau makan. Artinya kita anggap saja itu dia alergi makan telur. Hah? Oke ya. Kemudian yang terakhir, kalau pertama tadi adalah menjaga ukhuwah Islamiyah. Kedua, kita harus menjaga, apa namanya, meningkatkan ukhuwah wataniyah. Ureueng Susu harus memilih orang Susu. Itu juga namanya ada ukhuwah wataniyah. Kemudian yang ketiga, ini yang paling penting. Karena ini nomor 3 itu biasa penting pada barang, termasuk paslon 03. 3 itu adalah kawal suaranya. Nah, yang saya maksud adalah ini Pak Sapar yang datang ni, saya mengira bahwa ini lebih kurang 10.000 pasang mata yang hadir pada malam hari ini. Nah, 10.000 pasang mata. Jadi luar biasa. Ini adalah hasil dari benih yang ditabur oleh Bapak Saparuddin selama ini, malam ini dan malam-malam, apa nama, belakangan dia tuai hasilnya. Kemudian mudah-mudahan kita berdoa bahwa pada tanggal 27 November, lebih kurang 21 hari lagi, itu akan panen besar, panen raya kita katakan. Ya? Nah, panen suara pada hari itu. Kita berdoa bersama-sama. Kemudian yang paling penting, kita tidak bisa, apa namanya, berdoa saja tanpa kita berusaha. Artinya, implementasinya, kenyataannya, itulah pada hari Rabu tanggal 27 itu. Beritahu nanti kepada ibu-ibu. Karena nyang tuwo-tuwo nak datang ka siko, nyoe di rumah. Nak tahu manoe Pak Saparuddin, namo samoe Pak Zaman Akli tu. Kecek ente pilih mak yang sebelah kanan, yang sebelah kanan itu betul. Yang sebelah kanan tu dia itulah Pak Saparuddin. Oh iya, iya mau pilih tu. Ya. Kemudian yang terakhir juga, yang terakhir sekali, ureueng tu adoe bak aneuk kita adoe joh. Ureueng tu duo, dek awak duo joh. Ureueng tu tiga, kita tiga joh. Be nyang peuleupak ukra tu jadi ampek. Ha, misalnya. Ya, jadi nak usah diragukan. Jadi terakhir sekali, Pak, untuk menutup, apa namanya, pembicaraan kita pada malam hari ini, saya coba berpantun satu untuk menutup. Ya. Meunyoe tapiléh awak gampông, curat bakong tateumé rasa. Tapi meunyoe tapiléh gob, cikrek jineurôb, ipeudong dak. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa ni Pak Mukim kita ni. Jadi hikmah yang bisa kita ambil dari beliau adalah nyang gob geulawa kayèe nyang na boh. Meunyoe bak jaloh hanto geulawa. Nyang kayèe manyang teuga angén pôt, meunyoe bak ceumeucot biasa saja. Nyan makna. Baik, kita lanjutkan orasi politik dari tokoh wanita Aceh Barat Daya oleh Ibu Deviani, mewakili Keumalahayati Aceh Barat Daya. Kepada Ibu kami silakan. Kak, sapa orang lain, Pak, ya? Kak. Udah. Sejak 3 malam orang itu minta-minta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Halo. Nanti puji syukur kita panjatkan pada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada malam ini kita diberi semua kesehatan dan kesempatan sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang berbahagia ini. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, sahabat, dan para pengikutnya yang setia hingga akhir zaman. Yang saya hormati abu-abu, teungku-teungku, yang saya hormati Bapak Bupati kita, bagi saya ya ibu-ibu, Bapak, semua ya ibu-ibu, setuju ya? Kita berjuang sampai jadi ya. Arah baru. Arah baru. Arah baru. Alhamdulillah. Yang saya hormati Adinda Safarudin dan Abangda Zaman Akli. Yang saya hormati tokoh-tokoh Susoh dan tokoh-tokoh pendiri Abdia, tokoh-tokoh sedang live oleh kawan sesepuh Abdia yang nonton live. Yang saya hormati pencipta lambang Abdia. Kenapa saya sebutkan ni bapak-bapak, ibu-ibu? Karena hampir semua pendiri Abdia ni berasal dari Susoh. Jadi sekarang mengapa kita ragu? Kita tidak mau menaikkan putra terbaik Susoh, Doktor Safarudin dan Zaman Akli ini. Arah baru. Insya Allah menang, bukan? Kata-kata kita tu sudah diambil sama tetangga kita. Menyala abangku. Menyala Safarudinku dan Zaman Akliku. Nomor berapa, Ibu? Yang saya hormati, ini harus saya sebutkan, Bapak-bapak, Ibu-ibu, karena memang iya, semua dari Susoh, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Pencipta lambang Susoh Abdia itu pacu saya tu namanya Pak Sumardi. Itu pencipta lambang Susoh. Lambang Abdia. Lambang Abdia. Terus, pencipta sinopsis Abdia, ayanda kami, Bapak Fakhri Rahim, dan semua masyarakat Pauh dan masyarakat Susoh pencinta Adinda Safarudin dan Zaman Akli. Malam ini saya ingin mengajak bapak-bapak, ibu-ibu untuk kita membulatkan tekad untuk memilih pasangan nomor 3. Nomor berapa, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Nomor 3, Bapak Saparudin dan Zaman Akli. Kenapa? Karena memang sosok Saparudin dan Zaman Akli sosok yang memiliki intelektualitas, yang sudah banyak aspirasinya sudah terealisasi, walaupun beliau cuma dari DPRA dulu mewakili Aceh, anggota dewan, Bapak, Ibu-ibu. Apa takut? Jadi saya mau sedikit pantun. Pantun bukan pantun, pantun yang dibilang tadi sama Bapak pembawa acara. Ini kok itu pisang awak, pisang abin. Ala adoe ureueng awak, kok na piléh ureueng laén, Bu? Beutôi, Bu? Ucapan terima kasih saya juga yang sebesar-besarnya kepada masyarakat Susoh yang telah memilih saya untuk anggota dewan untuk mewakili perempuan khususnya. Insya Allah, saya akan menjalankan amanah, dan insya Allah semua aspirasi masyarakat siap saya perjuangkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arah baru. Arah baru. Arah baru. Terima kasih. Luar biasa nih kepada hati Aceh Barat Daya. Untuk selanjutnya, orasi politik dari perwakilan pemuda Desa Pauh oleh Firdaus Lukman, owner Almond Factory ini. Ini pemilik pabrik almond ya. Nah, kepada kami silakan. Hajar, Bang, hajar. Kawan, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Supaya nak lama, cuba sekali lagi nyang gadang, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arah baru. Abia maju. Sabarudin Zaman Akli. Menang. Apa takut? Mati tanah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Di posko Rumah Juang Kemala Hayati Desa Pauh. Ayah-ayah, umak-umak, abang, adik, paman, pacek, pengurus desa, perangkat desa, tim pemenangan, baik dari desa, kecamatan, kabupaten, Garda Kemala Hayati, dan simpatisan-simpatisan Safarudin Zaman Akli dari luar Gampông Pauh. Dan terkhusus untuk abang kita, calon pemimpin perubahan Aceh Barat Daya 2024-2029, Doktor Safarudin, S.Sos., M.Sp., dan Zaman Akli, S.Sos. Izin, Bang. Malom ko ambo berterima kasih yang sagadang-gadang, oh. Karena bunga, na adopan ada pikir mau dipercaya mewakili pemuda Pauh untuk tagak di ateueh pentas ko. Karena yang ambo